Oleks võinud rohkem võtta, ma pean neid kõiki tassima ju. Aitäh, mina võtan küll rohkem siis, jah. Thank you. No, nii. Kaks. On jah niimoodi, et parempoolse liikluse järgi, et kas paremalt tulevad, tõmbavad siis enda suunas. Nüüd oleme kinni. Ma võtan kõrgema positsiooni. Väga lahe. Kõik tuleb käima panna. Mingi vihma viisk tuli.
Ei maksa pahandust teha, sest muidu kui inkarneerud siia ja... Leidsid seene või? Ei ole, see on Tiibeti võluseen. Võluseen? Magic mushroom. Iasse see söö, jah. Võibolla võlub natuke liiga palju. Okei, foreign. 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 Kõrguse pole. Happy birthday! Nii, mis sinna kirjutatud on? Happy birthday! Riina! No võt! No näed! Mis sa arvad sinna? Seal rõhu pärast, kõrge rõhu pärast. Happy birthday. Me tahtsime sulle uue nime panna. Mis nime? Tahtsime sulle panna Riina Sheppi. Riina Sheppi. Riina Sheppini. Sheppa is like boy. His goal is Sheppi. No, I don't want to come to work here. Minu nii ka... Või ma võtsin viis. Kuule, sinu käes on kogu aeg olnud seal kaartaid korjanud.